Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukupitirizabe kupasana ma program aja ndipo osaiwala mulindini Christopher John Muli amene timakhala so tukupanga follow za ma NMS TV komanso pamene takumana so ndi mayi amene wawa amene analowa Chisilamu. Ndino tikufuna kuti athe kuzifotokoza komanso zina lawo komanso kumene akuchokera kodi nankhani mavuto ati amene akhala kukumana nawo. Kodinso nankhachina wapanga ndi chani kuti muna make athe kulowa Chisilamu. Kodi nankha Chisilamucho analowa chaka chiti analowa mwezi uti. Assalamu alaikum. Zina lanu mutifotokoze kuti kodi zina lanu ndi ndani? Zina langa ndine Roda Kazungu. Akuti zina lawo iwo ndi Roda Kazungu. Kumuzi kwanu kuchokera ndi kuti? Ine kumuzi kwanga ndachokera kwa Matope. Boma liti mmene? Boma la Palombe tiye na Zombe. Boma la Palombe tiye na Zombe. Ndizona ndi munalowa Chisilamu. Ndizona. Ndizona. Ndi chifukwa chani inuyo munalowa Chisilamu? Pambuyo kuti muna make simunali mu Chisilamu komano munasankha kulowa Chisilamu. Ndi chifukwa chani? Ine chimene chinandipangisa kuti ndilowe Chisilamu. Nthawi nake tinazapita panzikiti panalizochitika. Ndiye mawu amene amasanthulidwa mu Korani anandigwira mtima. Ndipo ndinazindikira choona. Nthawi yonseyi ndili ku Chikhristu ndimakhala munthu wosochera. Koma chifukwa ndinaziwa choona chifukwa chake ndinasankha kupita ku Chisilamu. Chifukwa ku Chisilamu amayankhula choona chokha chimene Mulungu anachikhazikisa pa dziko lino lapansi. Ziko mukwambiri umomoso ndi mmene afotokozera. Chabwino kodi nankha pambuyo poti muna make mwalowa Chisilamu ndi mavuto ati amene mwakhala mukukumana nawo? Ndi mavuto ati amene mwakhala mukukumana nawo pambuyo poti mwalowa Chisilamu? Ineyo ndi mavuto ambiri amene ndakhala ndikukumana nawo. Vuto lalikulu limene ndimaona kwa ine ndiodesa nkhawa ndi kunyozedwa. Ndimanyozedwa munjira zosiyanasiyana kumanena kuti iwe wasitayisa nthawi kulowa ku Chisilamu chifukwa Chisilamu ambiri amakhulupirira ziwanda. Koma ine chifukwa cha chisankho changa chimene ndinachichita ndi mawu amene ineyo ndimawasatira amene amayankhulidwa m'Korani, ndinaona kuti china chilichonse ndichoona ndisade nkhawa ndizoyankhula za anthu koma ineyo ndisate chipulumutso. Chabwino ziko mukwambiri umomoso ndi mmene afotokozera. Chabwino timafuna mungu tifotokozerako kuti munalowa Chisilamu chaka chiti kapena kuti mwezi wake uti? Ineyo nalowa Chisilamu pa 10 March 2026 yomwe. Ziko mukwambiri umomoso ndi mmene tachezera ndi mayi amene wawa amene akhala kuzifotokoza kuno ku Palombe. Ndipo khalani pompo musaiwale muli ndine Christopher John Muli ndikhala tikupitirizabe kupasani ma program athu NMS TV. Ndipo osaiwala tikapita ku TikTok ukapangeni like komanso osaiwala kupanga comment, mukapita ku YouTube ukapangeni subscribe. Wassalamu alaikum warahmatullahi